Hai. Apa kabar anda semua ya? Assalamualaikum ya untuk anda semua. Ya, kali ini aku ingin nak berkongsi cerita kisah nyata lah ya, kehidupan yang belum stabil ya, Jadi ceritanya begini, Baha ni lelaki nama Baha ni memiliki gerai yang serba kekurangan ya. Beliau ni menjual mie rebus, mie soto, mie goreng Jadi dalam deretan gerai yang bersaing hebat dengan ada 10 kedai ya, bersaingan hebat dengan gerai Baha ni. Jadi persaingan tu memanglah amat perit lah kata orang ya, dan menghempit ya. Kerana gerai-gerai yang lain menggunakan pelaris ya, cara kata orang perantaraan kedukunan yang ada buat promosi di media massa dan berbagai cara lah ya, itu dia. Tapi Baha ni dia tidak tahu caranya. Dia hanya berusaha ya melayani pelanggan dengan baik. Tapi kesian dia ya, semakin hari semakin sepi gerainya. Kadang-kala nak bayar sewa kedai pun tidak mencukupi ya. Jadi anaknya ada 5 orang yang sedang bersekolah. Anaknya semua laki-laki ya, ada 5 orang yang sedang bersekolah. Tambahan lagi kuat makan ya, anak-anak ya yang sedang membesar ya. Semuanya maklumlah, anak-anak yang sedang membesar memanglah kuat makan. Mereka mana ada fikirkan tentang kesusahan keperitan orang tuanya ya. Tapi isterinya bersabar ajalah, dia menghadapi segala kemungkinan lah ya. Jadi gerainya tiada perubahan, semakin hari semakin sepi. Jadi Baha ni agak pusing memikirkan tentang nasibnya, macam mana nak menampung, nak bayar rumah sewanya ya. Dia duduk dalam rumah sewa ya. Jadi yang menyedihkan Baha ni, bila ketika hujan lebat ya, rumahnya bocor ya. Bocor di sana sini, masuk air. Kadang-kadang mereka sedang makan nasi ya, air hujan masuk dalam pinggan mereka. Jadi inilah yang membuatkan Baha tersentuh di hatinya, buatnya tidak boleh tidur malam dengan lena, memikirkan macam mana nak ubah cara hidupnya yang sebegini dahsyat lah ya, yang sebegini miskin begini ya, serba kekurangan ya. Ya, seperti warung sepi, rumah bocor di sana sini, anak semakin hari semakin kuat makan, jadi perbelanjaan sentiasa tidak cukup ya. Jadi setiap malam Baha memikirkan apakah caranya untuk mencari jalan keluar seperti inilah. Jadi satu malam dia pun pergilah ke surau yang berdekatan, dekat dengan rumahnya lah surau tu ya. Tapi malam itu dia pergi agak awal sedikit ya. Pukul 3 pagi dia sudah keluar pergi ke surau yang berdekatan tu. Tapi surau belum boleh buka lagi, kerana kalau menjelang fajar, sebelum fajar barulah surau tu dibuka ya. Jadi dia minta tolong pada yang penjaga surau tu supaya dia buka lah ya, dia boleh bantu membersihkan surau dan sebagainya ya. Jadi dia dicurigai oleh penjaga surau itu ya. Apalah maksud si Baha ni datang begitu awal. Jadi mereka bimbang lah, kerana kadang-kadang ada kecurian tabung-tabung surau ya, tapi orang luar lah ya, bukanlah orang di kampung itu ya. Tapi ini cuma dicurigai oleh penjaga surau di situ. Jadi Baha minta izin dan dia kata dia boleh sambil bersihkan dan dia mau solat dan sebagainya lah ya. Jadi entah macam mana tukang jaga surau itu mengizinkan dia. Jadi Baha melakukanlah solat hajat, solat tahajud dan sebagainya malam itu ya. Dia mulai daripada pukul 2:30 pagi dia mula berzikir lah ya. Jadi dia berzikir, entah macam mana selepas setengah jam tu ada lagi orang lain datang ya. Orang itu adalah orang agak
orang yang sudah berusia lah, sekitar usianya hampir 80 tahun, berkulit cerah dan bersih mukanya, tapi dia tidak melihat lelaki tua ni sebelum ini di kampung ini. Tak tahulah, mungkin dia daripada luar agaknya ya. Jadi mereka sudah melakukan solat dan berzikir, mereka berbicara lah ya. Jadi orang tua ni sambil berbicara dengan dia menatap mata Baha ya, menatap mata Baha sambil tersenyum ya. Dia mengatakan, anda ni, kamu ni ada masalah ya, masalah hidup yang tidak stabil ya. Jadi Baha jadi terkejut ya, kenapa orang tua ni cakap begitu ya. Jadi dipendekkan cerita ya, disingkatkan cerita, mungkinlah orang tua ni punya kasyaf yang tajam ataupun ainul basirah ya, yang membuatkan dia tahu segala-galanya. Maka Baha berceritalah padanya apa yang berlaku ya pada dirinya ya. Jadi setelah bercerita segala-galanya pada orang tua ini, jadi orang tua ini pun berkata, dia kata, kamu amalkanlah selalu datang di surau ataupun masjid ya, yang berdekatan dengan rumah kamu. Datang lebih awal sebelum fajar ya, sebelum waktu fajar, sebaik-baiknya pukul 3:30 pagi ataupun 2:30 pagi. Inilah waktu-waktu yang paling indah ya untuk kamu bermohon ya, daripada kamu bertidur berselimut. Lebih baik kamu datang ke sini ya, kamu berdoa sebanyak-banyaknya kepada Ilahi. Jadi Baha mengangguk-anggukkan kepalanya. Langsung Baha bersuara, Pak Haji, bolehkah Pak Haji beri saya apa-apa amalan yang patut saya amalkan? Menurut kata Baha pada Pak Haji itu. Pak Haji itu kata, insya-Allah boleh. Semua amalan itu baik ya, kalau melibatkan nama Allah, semuanya baik. Tetapi ada yang lebih baik ini, bukan berarti yang lain tidak baik, tapi ini ada satu cara untuk kamu cepat dapat melepaskan segala kesulitan kamu, supaya hidup kamu stabil ya, kehidupanmu stabil. Jadi kamu catatkanlah apa yang aku nak sampaikan ini. Makanya si Baha pun catatkanlah, dia tuliskanlah apa yang Pak Haji itu katakan padanya ya. Dia begitu khusyuk mendengar Pak Haji itu memberi nasihat dan sebagainya. Menurut kata Pak Haji, pertama baca istighfar 41 kali. Selawat biasa 41 kali. Ayatul Kursi baca 41 kali. Lepas itu kamu sambungkan Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya, pasal dalam Ayatul Kursi ada ayat Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum ini jangan dibuat main, hebat ya. Ya Hayyu Ya Qayyum disambungkan dengan doa Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jadi Ya Hayyu Ya Qayyum sama doa Nabi Yunus digabungkan sekali ya, sebanyak 333 kali. Ya, kalau anda mampu, anda boleh tambahkan lebih, tidak ada pantang larangnya ya. Jadi kemudian anda baca hasbunallah wa ni'mal wakil ya, baca hasbunallah wa ni'mal wakil la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sebanyak 333 kali. Ini kena gabung juga ya, hasbunallah wa ni'mal wakil digabung dengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sebanyak 330 kali. Tapi bacaan kamu janganlah tergesa-gesa ya, baca pelan-pelan, jangan kelang kabut ya. Berhati-hati, baca dengan jelas. Kalau boleh baca melalui batin lagi bagus ya. Jadi ditutupkan dengan selawat 41 kali. Jadi lakukanlah setiap hari ya. Jadi kuncinya ketekunan, keyakinan yang kuat, insya-Allah. Jadi kehidupan yang tidak stabil akan berubah. Kelihatan jelas sekali ilmu Allah ini hebat. Itulah menurut kata Pak Haji. Sudah mereka berbicara dan waktu solat subuh pun
tiba mereka lakukanlah solat subuh ya. Ya, mereka melakukan solat sunat fajar dan subuh ya, cara berjemaah, tapi orang belum ramai lagi datang. Jemaah kurang lagi. Mungkinlah mereka tertidur ke, belum bangun tidur kan sebagainya lah ya. Jadi kuranglah sedikit jemaah yang ada ya. Jadi selepas berzikir dan sebagainya itu, jadi entah macam mana si Bahar ni agak rasa sedikit mengantuk lah. Maklumlah pukul 2:30 pagi dia sudah sampai ke surau, jadi kurang tidur. Dia menyandar lah ke tiang tu. Jadi dia menyandar sambil melelapkan matanya, tapi mulutnya kumat kamit lah sambil berzikir. Tapi jemaah banyak yang sudah pulang lah ya. Jadi dia pun tertidur sambil menutupkan mata lah. Dia bukan tidur betul lah ya. Dia tutupkan matanya. Jadi dia sambil berzikir je. Jadi berzikir, entah macam mana tertidur lah ya. Lepas itu, entah macam mana penjaga surau tu datang pada Bahar. Dia kejut surau Bahar, bangun. Kamu tidak mau pulang kan? Katanya semua orang sudah pulang. Di sini tidak digalakkan jemaah tidur di sini ya. Tidak dia pun terbangun. Dia tanya pada penjaga masjid, kamu nampak tak yang Pak Haji bersebelahan denganku tadi yang pakai baju putih, sarban putih? Kamu lihat tak Pak Haji yang mana yang usianya sekitar 80 lebih gitu, lebih kurang. Menurut katanya, dia tak nampak sesiapa saja. Yang dilihat hanya kamu saja. Yang aku lihat kamu saja di sini. Tidak ada siapa. Yang malam-malam datang itu pukul 2:30 pagi hanya kamu saja. Tiada siapa yang datang. Kalau siapa yang datang, aku dapat tahu kerana aku menjaga di sini. Jadi Bahar jadi terkejut dan terpinga-pinga ya, seperti dalam mimpi. Jadi siapa Pak Haji yang dia berbicara, mengobrol panjang lebar tadi? Siapa dia? Tapi menurut kata penjaga surau ini, dia tak nampak siapa-siapa. Jadi, tapi ada kebenarannya juga ya. Kalau Pak Haji tu nak pulang, tentulah dia kejut dia dan bersalaman dan cakap permisi nak pulang. Tapi betul ya, tak ada cerita apa-apa, tak ada berita apa-apa ya. Jadi penjaga surau tu tanya, kenapa kamu seperti kebingungan? Tak ada apa-apa, kata dia. Cuba menyembunyikan apa yang sudah terjadi ya malam tadi. Jadi dia pun permisi untuk pulanglah ya. Dia permisi untuk pulang ke rumah sambil memikirkan apa yang terjadi ya di malam tadi 2:30 pagi dengan Pak Haji tu. Lupa mau tanya namanya ya, tapi berbicara, tapi lupa mau tanya di mana dia tinggal dan sebagainya ya. Lebih kurang begitulah ceritanya. Sejak hari itu Bahar sering datang ke surau yang terdekat itu, sebagaimana yang Pak Haji tu sarankan, nasihatkan dia lakukan. Setiap hari dia lakukan. Masuk hari yang ke-9, nampak ada perubahan. Nampak jelas sekali ada perubahan ya. Tapi lupa aku ingin nak ceritakan ya. Malam itu dia ada bermimpi ya. Dia berendam dalam air ya, dalam air sungai, air yang dingin dalam sungai. Itu dia mimpi air malam itu ya. Jadi dia seperti biasa, dia menjalankan perniagaannya di gerainya ya, di warungnya seperti biasa, melayan pelanggan dan sebagainya seperti biasa. Tapi kali ini ada perubahan. Pelanggan banyak, yang ramai yang berkunjung. Mereka mengatakan masakan Bahar enak dan enak sekali, dan mereka minta bungkus. Yang ada pula minta nak order untuk kenduri majlis tahlil dan macam-macam. Setiap hari ada saja perubahan yang berlaku pada Bahar tentang gerainya ya. Gerainya nampak cahaya berseri-seri kalau dibandingkan daripada dulu sekali. Tapi Bahar seperti biasa melayan pelanggannya, tidak ada perubahan. Bahar melayan pelanggannya dengan senyum mesra ya, dengan ramah tamah ya. Tapi kali ini mana pelanggannya yang datang semua dia kasih lebih ya. Dia kalau pelanggan tu order makanan, dia akan lebihkan 2 bungkus ya untuk sumbangan ikhlas. Jadi pelanggannya semua senang sekali berkunjung di gerai Bahar ya. Adalah perubahannya dari hari ke hari, dari hari
kesehari. Jadi kehidupan bahas sekarang sudah stabil ya, tidak seperti dulu lagi ya. Banyak sekali perubahannya. Ya, itu dia. Kita hidup ni mesti ada motivasinya ya. Kita tak boleh berfikir cara kita sendiri. Kita perlu mengubah cara kita berfikir ya. Cara pola kita berfikir, kita perlu ada perubahan. Ya, kalau kita tak boleh cara gini, kita buat cara lain. Tapi yang penting, yang utama, carilah perubahan yang baik, ke jalan yang lurus, ke jalan yang benar, ke jalan diredai Allah ya. Itu dia. Terima kasih atas waktu anda menonton video ke ini sampai selesai ya. Kita jumpa di lain kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.